Yunzi Keinovo IF98 to model wyposażony w hot swapa i fabrycznie przesmarowane switche. Pierwsze wrażenia po rozpakowaniu produktu były bardzo pozytywne. W środku znalazła się w końcu klawiatura ze swoim charakterem, eleganckim wyglądem i bogatym wyposażeniem. Morski design to coś rzadko spotykanego wśród klawiatur, gdyż większość producentów decyduje się głównie na czarne lub zyskujące ostatnio na popularności białe modele. Rzadko producenci także decydują się na nietypowe formaty, jakim jest chociażby format 98%, który zagościł w tym modelu. W zestawie znajdziemy instrukcję obsługi, coiled cable, 6 dodatkowych switchy Gateron Red Pro, czyli takie jakie znajdują się w tej klawiaturze, keycap i switch puller w jednym, dodatkowe nakładki, plastikowe nakrycie i brudnopis. No i oczywiście klawiaturę. Obudowa została bardzo dobrze wykonana, zagościł tutaj plastikowy case w zielonej kolorystyce. Poza tym spasowanie jest jak najbardziej poprawne, nie widzę większych uchybień. Na spodzie nie znalazły się nóżki do regulacji kąta pochylenia ze względu na fabrycznie wyprofilowaną obudowę. Nad sekcją numeryczną łatwo zauważyć obrazek przedstawiający fale morskie. Istnieje możliwość jego wyjęcia i wtedy naszym oczom ukazują się 4 wolne miejsca na zamontowanie switchy, które producent dołączył do zestawu. W okolicach skrzyżowania, które powstało za klawiszem F12, a przed sekcją numeryczną umieszczono LED, który posiada swoje tryby świecenia niesynchronizowany z ogólnym poświetleniem klawiszy. Zadbano również o stabilność klawiatury na biurku. Na spodzie umieszczono 4 stopki antypoślizgowe, dosyć małe, ale przy wadze klawiatury na poziomie 1,5 kg są jak najbardziej wystarczające. Swoje miejsce również znalazło logo producenta oraz magnesowana zaślepka, po której wyjęciu nie ma nic. Możliwe, że miało to być miejsce na adapter do komunikacji bezprzewodowej lub obudowę tę producent wykorzystuje w innym modelu z właśnie tą funkcją, której tutaj nie uświadczymy. Spoglądając od przodu w oko wpada od razu aluminiowa plakietka w złotym kolorze z napisem One Click to Infinity. Dodaje ona niezwykłej elegancji i sugeruje, że mamy tutaj do czynienia z wysokiej klasy wyrobem. Obok ramki znalazło się złącze USB-C do podłączenia kabla. Producent zdecydował się na zastosowanie nakładek PBT Double Shot o profilu OM. Idealnie wpasowują się w klimaty tego modelu. Są bardzo przyjemne w dotyku, bardzo dobrze wykonane, jak i posiadają elegancką czcionkę. Po prostu cud, miód, malina. Widać, ktoś przyłożył się do projektu tej klawiatury. W zestawie znalazły się także dodatkowe nakładki, które możemy sobie zastosować na klawisze wedle uznania. Przykładowo, jeśli lubimy dłuższe 0 w sekcji numerycznej, to możemy wyłączyć przycisk odpowiadający za kropkę i zamontować keycap 0, zajmując 2 switche. Gateron Red Pro. Dopisek Pro w nazwie nie znalazł się bez przyczyny. Oznacza on, że przełączniki zostały fabrycznie przesmarowane i nie musimy tej czynności wykonywać sami, aby mieć płynniejszy klik. Same switche są bardzo przyjemne i super brzmią w tym modelu. Płynność podczas klikania jest wystarczająca, aby uzyskać satysfakcję z każdego kolejnego kliknięcia. Są one także stosunkowo ciche i nie przeszkadzają podczas użytkowania, również domownikom. Nie zabrakło pożądanego ostatnimi czasy hot swapa, który umożliwia nam ekspresową wymianę przełączników bez konieczności lutowania na inne wybrane przez nas. Stabilizatory również bardzo dobrze się sprawują i nie sprawiały jakichkolwiek problemów. Po wyjęciu switcha zauważyć można wyciszenie w postaci silikonowej uszczelki. Skutecznie redukuje ona niepożądane odgłosy, aby uzyskać jak najlepszy wydźwięk z mechanika. Pod płytką drukowaną również znalazło się silikonowe wyciszenie o grubości 4 mm, które ma za zadanie wyciszenie naszej konstrukcji. Takie rozwiązania są z reguły stosowane w zdecydowanie droższych modelach, a fani dobrego brzmienia często modyfikują tańsze klawiatury w podobny sposób. Podświetlenie ma swój urok szczególnie wieczorami, gdy w pokoju zaczyna być ciemniej. Bardzo ładnie się prezentuje, ale także nie każdemu musi odpowiadać, patrząc przez pryzmat stylistyki całej konstrukcji. Spokojnie, podświetlenie można także całkowicie wyłączyć. Niestety mogłoby być trochę mocniejsze, gdyż przy oświetleniu lamp jest zdecydowanie niewidoczne. Przykładowo budżetowe konstrukcje pokroju Ataxa potrafią pokazać swoje efekty świetlne na przekór oświetleniu lamp. Zapraszam na prezentację trybów podświetlenia.
klawiatury korzysta się naprawdę przyjemnie, lecz są dwie rzeczy, które ograniczają jej funkcjonalność. Mianowicie mowa o braku komunikacji bezprzewodowej, co moim zdaniem powinno pojawić się w klawiaturze za około 600 zł. Pomimo, że otrzymujemy w zestawie elegancki coiled cable, to jest on niestety trochę krótki i ledwo podłączyłem klawiaturę do swojego peceta. A co ciekawe, umiejscowiłem ją po prostu tam, gdzie zawsze, nie w jakimś wymyślnym miejscu. Sam kabel jest jak najbardziej w porządku, nie jest w oplocie, a cała jego kolorystyka jest w odmianie koloru zielonego. Oprogramowanie jest jak najbardziej przejrzyste. Podczas instalacji wybieramy język instalacji, który okazuje się później językiem w samej aplikacji. Do wyboru są dwa, chiński oraz angielski. Po instalacji nie ma możliwości zmiany języka. W głównej zakładce otrzymujemy możliwość wyboru, jak i utworzenia profilu, aby nie trzeba było za każdym razem zmieniać naszych preferencji, np. praca i rozrywka. Możemy również przypisać każdemu przyciskowi dowolną funkcję, kombinację klawiszy lub nawet całkowicie go wyłączyć. W drugiej zakładce zarządzamy podświetleniem naszej klawiatury. Nie uświadczymy żadnych animacji wybranego trybu, a same efekty są dość różnorodne i mamy bogaty wybór. Każdy powinien znaleźć coś dla siebie, nie możemy jednak zmienić wersji kolorystycznej naszej klawiatury. W trzeciej, ostatniej już zakładce zarządzamy makrami, możemy je tworzyć, edytować i usuwać. Przechodząc do ostatniej części tej recenzji, jestem pełen podziwu klawiatury, którą miałem okazję testować, a zarazem pełen niedosyt po prostu ze względu na braki, które wydają się dla mnie potrzebne w klawiaturze za taką kwotę. Fakt, otrzymujemy genialny design, dodatkowy LED, bogate wyposażenie, ale osobiście zamieniłbym zaślepkę na switche na moduł Bluetooth, dzięki któremu mógłbym zabierać ze sobą tą kompaktową klawiaturę pomimo posiadania sekcji numerycznej. To jest ona zgrabna, nie zajmuje zbytnio dużo miejsca, nada się i do pracy, i do rozrywki.